Onoráttu zodi Tumburur Ŋár Ekuwa 2009 salor mazé hondilla accíl yían saitó mone hoódde óile, skip nogoríyoré video yían ekkuttú lóti saiba. Añára Sammuháçar Fukfarar yíanttú lóti saá cúru gorí. Yían óiye dé Fukfara, Sammuháçar. Tóile añára Mazorfarar íkka zai. Yían óiye dé Mazorfara, tuáñra ziyán dekór, yían óiye dé Mazorfara. Añára ebar Fosímfarar íkka aste aste farai. Tóile añára Fosímfarar ekúla farai, yían óiye dé mosóit, ar yían óiye dé Fosímfara eriya. Onorá zodi koman gorí aiyóre hoódde óile síra síra gorí aññí fara deháibolla cesta goríyum. Tóile añára abar Fukfarar íkka aizagói. Kiyólla buli hoilé añára Tumburu foijjonto saiyum yíanolla buli. Olfo thaimor mazé. Tóile añára ei Nathala farar íkka zaiyé na. Ei ziín dahá zar iín óiye dé Nathalar gór. Toi yían óiye dé Jañggaça. 2019 salor eriya. Toi fara yían óiye dé Gaththí Binna hoóde yían eriya. Onorá to beggúne siníba mone hoó. Toi ere noto bainné dé iín beggún dahá zar. Añára abar bek aiyí, bek aiyóre añára Dhebinnar íkka zaiyum aste aste. Tóile añára abar Dhebinnar íkka zaa cúru gorí. Toi yían óiye dé fulic gáñthi. Ziín dahá zar iín óiye dé fulicor gór eriya, asong ókkol eriya. Tóile añára iskúlor íkka zai. Yían óiye dé iskúl, añára beggúne ziyánot fonná foijjí. Iskúl yían, ei iskúlor fisóttu dahá zar dé iín, iskúlor fisóttu hodún gór asé dé iín. Añára abar ei Dhebinna bazaror íkka zai yían ya. Añára ebar bazaror íkka zai. Te bazaror zaibar agottún Mole Nur Alom tarár góror yíantor iín sai félai. Toi yían óiye dé bazar. Dhebinna bazar eriya. Toi uin óiye dé Nemre. Tóile añárattún ebar Raimma Háçar íkka zaa foredde no, fara yían sai. Toi iín bazaror fosín dhakottú ziyán fara asé, Raimma Háça eriya, Dhebinnar yíanttún. Tóile añára Raimma Háçar íkka zai, Raimma Háça fara yían sai. Sai baade abar ódode Dhebinnar íkka bek óiyum. Aiyó añára abar Dhebinnar íkka bek ói. Toi yían añárattú zaa foredde ei bol kélar fílor íkka. Toi yían óiye dé dahá zar dé yían óiye dé bol kélar fíl. Toi bol kélar fíl yíanttún ziín Háiya Hálifarar gór asé iín sai félai añára already. Tóile añára yían Maikar gáñthir íkka zai yían. Toi Maikar gáñthir agottún ziín ei gór accíla. Toi gór iín só, yían óiye dé Maikar gáñthi. Toi Maikar gáñthir yíanot uttor farar mosóita. Toi mosóitar yíanttú añára Tumburur íkka zaigói. Toi yíanttú zaibar agottún ere Nathala fara asé. Uttor fara ziín Nathala fara asé yían eriya. Toi yíanttú fosín dhakottú gór asé dé gór iín ó sai félai ekku fúañtit. Toi sai baade añára Nathala farar yíanttún aste aste Tumburur íkka zaiyum. Ói añára Tumburur íkka zair aste aste. Toi onorá beggún fúañti tákiba, zodi video ibár mazé fara cúndor gorí ón no fore hoódde óile koman goríyoré abar zanai aiba, aññí síra síra goríyoré dahái fari fán, buijjó né? Toi añára Tumburur íkka zair, Tumburur hál eriya. Tóile añára Tumburur hálor yíanttún ekkána gorí zoom goríyoré cúndor gorí dahái, tuáñra beggúne cúndor gorí sai faro fán. Añára aste aste Tumburu bazaror íkka zai. Dei. Toi yían óiye dé Tumburu bazar. Bicí zoom gorí dahái no fari dé, fari zaibo dé yíanolla buli. Tóile añára Tumburu bazaror yíanttún Hólifa farar íkka no zaiyoré, ei Tumburu faragán cúndor gorí sai, Tumburu fara sai baade Tumburu fuk fara ziyán asé, aste aste íkka zaiyum añára, aste aste Tumburu fara, ei fuk farar íkka zai tóile. Tumburu fuk farar íkka zaibar agottún ekkán it banaitó dé mathar cíl diya, ei Tumburu Nemrer yíanot eriya, Tumburu gáñthir yíanor mazé, iín óiye dé Tumburu gáñthi. Tóile añára fúmikká, ei fuk farar uzu zai yían aste aste. Tóile añára ei fuk fara uzu zai, ei yían óiye dé fuk fara. Toi ekkána gorí cóñço gorí di, ze hoto cúndor gorí sai faro. Tumburu fuk fara yó to gom gorí dhoóñr, macállah. Toi añára abar wafes ai zaigói. Ei Tumburu bazaror ikká eriya. Toi already Tumburu bazaror mazé foóñsi giyói. Tóile añára ebar Hóliba fara asé dé, Hóliba farar ikká ekkána guri sai na. Iyót ekkána gura mikká fara asé saippá. Yián saiyóre céc gorí diyum. Next video mazé zodi onora cúndor gorí deháibolla hoódde óile, toi video yián zodi share goijjó hoódde óile, onorattún faralla ador muhábbot asé, share goijjó hoódde óile, next video mazé añára, añí tuáñra zodi hoói aiyóre hoódde óile comment box or mazé añí cúndor gorí deháibolla cesta gorí. Abar buijjó né? Onorattú zodi onorar fara saito mone hoódde óile añáre comment box or mazé zanai aiccó, hon fara saibolla mone hoódde yián. Abar zoom gorí deháir hodún hosto goríyóre añí video yián banai diyán.